ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែទស្សនាតាមដានវីដេអូនៅក្នុងការរៀនបកប្រែអត្ថបទកសែតទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបានអត្ថបទកសែតព័ត៌មានថ្មីមួយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកសែតខ្មែរឆាមដែលគេលើកឡើងអំពីបាទករណីលោកអាដាមស៊ុយសេរ៉េតណាដែលត្រូវបានហ្វូងមនុស្សវាយបាទគេចំណងជើងហ្នឹងគេដាក់ថា ทูดิสตริกเซ็กชวลเทการ์ดอาร์เรสติดอินม็อบอะแทคบ่าบ่ปรายชีภาษาខ្មែរថាម៉េចឆ្មាំបាទการ์ดการ์ดហ្នឹងយកបកប្រែថាម៉េចឆ្មាំឆ្មាំបាទយើងដឹងហើយនាមកោនាមកាណាបាទឆ្មាំទៅជាអ្នកយាមអូខេឆ្មាំសន្តិសុខខណ្ឌចំនួន 2 អ្នកត្រូវបានគេចាប់ខ្លួននៅក្នុងការវាយប្រហារដោយហ្វូងមនុស្សដែលប្រើហិង្សាម៉ប់ហ្នឹងយកបកប្រែថាហ្វូងមនុស្សដែលប្រើអំពើហិង្សាបាទអូខេហើយពីមុនបកប្រែអត្ថបទកសែតព័ត៌មានមួយនេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅកត់នៅវគ្គ vocabulary ខាងក្រោមជាមុនសិនទៅពាក្យច្រើនដែរហ្នឹងថ្ងៃហ្នឹងបាទម៉ប់ហ្នឹងយកបកប្រែថាក្រុមមនុស្សហ្វូងមនុស្សដែលប្រើអំពើហិង្សាណា យើងបកប្រែថាញុះញង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយខ្ញុំអត់បានកត់ជាភាษาខ្មែរទេអញ្ចឹងសូមខន្តីអភ័យទោសដល់បាទពីសំណាក់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងញុះញង់នរណាម្នាក់ឲ្យធ្វើអ្វីមួយបាទ inside violent against somebody យើងបកប្រែថាញុះញង់ឲ្យមានអំពើហិង្សាប្រឆាំងនឹងនរណាម្នាក់ ឃើញទៀតមកបាទ inside resolve discrimination ឬក៏ hatred បាទ hatred ឬក៏ hatred នេះវាតាម UK US ណាបាទយើងបកប្រែថាញុះញង់ឲ្យមានការរើសអើងជាតិសាសន៍ឬក៏ញុះញង់ឲ្យមានការស្អប់បាទ hatred នេះយើងបកប្រែការស្អប់បាទជាតិសាសន៍អញ្ចឹងពាក្យពីរយើងដាក់អូខេ discrimination ក៏បាន hatred ក៏បានដែរអានោះជា clear មួយខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនតគ្នាចេះ clear ច្រើនបាទ question in interrogate ឬក៏ interview a suspect យើងបកប្រែថាសួរចម្លើយជនសង្ស័យបាទសួរចម្លើយជនសង្ស័យអញ្ចឹងយើងប្រើអាណាក៏បានដែរ 3 នេះ arrest ឬក៏ detain a suspect បាទ arrest យើងបកប្រែចាប់ខ្លួនរបៀប detain នេះឃុំឃាំងឃុំខ្លួនបាទគេជនសង្ស័យ suspect ហ្នឹងជនសង្ស័យបន្តទៀតមក release issue put out a statement គេអាសាប clear ទាំង 3 ហ្នឹងខ្ញុំបកប្រែតែម៉េចអាហ្នឹងចេញបាទអញ្ចឹងចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ព្រោះអាណាក៏បានដែរ release ក៏បាន issue ក៏បានដែរ put out ក៏បានដែរបាទ hit ឬក៏ run driver accident ខ្ញុំបកប្រែថាបាទ driver អ្នកបើកបរដែលវា hit and run ហ្នឹងថាអ្នកបើកបររត់គេចខ្លួនអ្នកបង្កគ្រោះថ្នាក់ direct គេច ខ្លួន accident ហ្នឹងអ្នកបង្កគ្រោះថ្នាក់ okay បាទ surveillance camera ឃ្លាំមើលសុវត្ថិភាពអី ហ្នឹង proceed ហ្នឹង continue beat to death ខ្ញុំបើប្រែថា វាយ ដំ រហូត ដល់ ស្លាប់ ណា beat somebody black and blue ហ្នឹង មានន័យ ថា ម៉េច វាយ ដំ នរណា ម្នាក់ ឲ្យ មាន ស្លាក ស្នាម បាទ ឬ ក៏ ស្នាម ជាំ វា ពាក្យ ថា occur នេះ យើង បកប្រែថាកើតឡើង ស្មើពាក្យ happen take place come up arrive group up strike turn out បាទយើងបកប្រែកើតឡើង អូខេ ឥឡូវ វើ ទៅរកការបកប្រែកាសែត យើង វិញ ឲ្យ មើល រូបភាព ហ្នឹង ទៅ ឡាន មក គ្រឿង ត្រូវ បាន កំទេច ដោយ ពួក បាទ ហ្វូង មនុស្ស ដែល ប្រើ អំពើ ហិង្សា ហ្នឹង ណា បាទ ខ្ទេច ខ្ទី អស់ បាទ ស្ដាយ ណា អូខេ បាទ Okay, ឥឡូវ ខ្ញុំ អត់ បាច់ អាន ទេ បងប្អូន អាច អាន ខ្លួន ឯង បាន ហើយ កម្រិត ប៉ុណ្ណឹង ណា Thu Don Peng District Security Guard ឆ្មាំ សន្តិសុខ ខណ្ឌ បាទ នៅ ភ្នំពេញ គេ អត់ បកប្រែ ថា ស្រុក ទេ គេ ទូ ទៅ District គេ បកប្រែ ថា ស្រុក ប៉ុន្តែ នៅ ទី ក្រុង ភ្នំពេញ គេ បកប្រែ ថា ខណ្ឌ ណា បាទ ប្រយ័ត្ន អត់ ចេះ បក បាទ ឆ្មាំ សន្តិសុខ ខណ្ឌ Don Peng 2 រូប ត្រូវ បាន គេ ចាប់ ខ្លួន were arrested នេះ យើង បកប្រែ ថា ម៉េច ត្រូវ បាន គេ ចាប់ ខ្លួន on Tuesday កាលពីថ្ងៃអង្គារ 2 bot for beating 2 bot វាយដំនិង
nhu nhung cái inside cái bao mấy inside thì nhu nhung nẹt đầu tây ở việt nam sastra cha sakol về chia lại luộc soi sarat university professor sastra cha sakol về chia lại bà không chọn lược bà bộ cho mình tách bẹp phòn tận năng ca pra ca pa simple bà à cái lại nè nhầm chọn compare bà cái pra ca pa simple là bày bằng hàng tiền à tay tất cả nè bà về cái lại dừng su tha tá present perfect simple hỏi pa simple nè việc khó khăn em mệt vì bố chỉ tu tới việc bộ phải ta tay tất cả được cái này là bàn từ được cái này đó nè bà cho ai chẳng nói nước trong tròn lược bằng hai bằng phần thà kỳ pra ca pa simple đồng bấy bình chạy vì sẽ cam phía ở tay tạ đại còn lộn hot tới nè phần tay bà lo chạy lẹ ok bà lo chạy lẹ ngày nay ngày kia nè ok và phần tay bảo present perfect admin p về lời chạy lợi bà chạy lẹ cho bà lo hay tê cái thà indefinite past action sẽ cam phía ở tay tạ mình sẽ bà lo chứ mà khi pra ca present perfect simple ដើម្បីបតោពីអតីតមកបច្ចុប្បន្នតំណងបំពន់អាចយល់ដឹងច្រើនណាស់បតោទៀតមកលោកស៊ុយសារ៉េតនៅក្នុងការវាយប្រហារដោយហ្វូងមនុស្សដែលប្រើហិង្សាដែលបានដេញតាមបាទដេញតាមអ្នកបង្កគ្រោះថ្នាក់ដែលរត់គេចខ្លួនពីករណីអូខេនៅទីក្រុងភ្នំពេញការពីថ្ងៃអាទិត្យកុងចន្ទថាមនុស្សនីសិផលត្រាហ្វិកប៉ូលីស officer យើងបបប្រែថាមន្ត្រីនគរបាលចរាចរណ៍រាជធានីមនុស្សនិស្សិតយើងបបប្រែថារាជធានីបានកំណត់អត្តសញ្ញាណជនសង្ស័យ២រូបឈ្មោះភេទគឹមហៈ However, tu bay chỉ giang na có đói according to a statement bà dương tam sẽ đây thay lan ca mối chênh bà issue mà bị ta release put out đây anh chẳng ca sẽ xây công chế ta sẽ bị issue cho anh biết ta sẽ bị bà xem thiệt mà anh chẳng bàn xâm nề dương lỗ nè bàn chênh ca bị thay hằng kia đòi sẽ là khăn đôn pinh district hall như bộ bà sẽ là khăn đôn pinh chốn song sai tiếng pi rục này cứ chia à tay tạ former giống bảo vệ à tay tạ chấm son từ sọc khan đồn bình Mr Chan Tha ban bản thai em tiệt thả phụ kế từ ban chập khuôn ca bị thằng ca bị lần nghe thằng kia on Tuesday evening ca bị lần nghe thằng kia đập ai từ lơ rục hiệp bà được có rục thọt đó là bảo phụ kế best on giống bảo ai lơ đại từ ban kê dược trên pi camera ความมือสวัสดิภาพในใบกันไลน์บ่าบังโกอำเภอหังสา The Side of the Violence ยื่นแต้มกล้องมือ CCTV ผู้เก๋คือเชี่ยมนุษย์ได้ยุ่งยงโฟงบ่ามนุษย์เอาวิ้ยบ่าจนรองครัว Which team ยังบอกแบบจนรองครัวลูกสเลตบ่าในทั้งไงในกาบังโกอำเภอหังสานุ He said it nhưng bộ he said sao nữa phụ kế có bàn vui đông chôn đường luôn được không làn ok tiện móc phô một nụ đại pra hăng xa đại bàn vui đông bàn cát làng ok bàn cát làng ca bị đợt siêu thay ngày tết nơi vì liêm mong và hai chế bấy nơi bà nơi sáng cát tật lọ phí khán tù cực lúc chân tha ca bị đam sạp đà này earlier this week cho bộ bè ca bị sạp đà này bàn miệng bảo xa tha sastra cha rụp này bàn cầm phong tại bạc bò vô striving bà dưới bộ bè tha bàn cầm phong tại bạc bò anh ấy chỉ ca là cái path continue rồi path progressive sạp chích là vô sverb là verb ing chẳng sẽ cam phép nâng cái bằng hai phía ở tay tạ cá là đại cầm phong tại ca lá cái này mình là mấy con cầm phong tại bạc bò nơi tam play mình này chẳng ban cầm bông tại bạc bố bà nơi ta mà đòi lâu mà his car alone along mà ta mà đòi lâu jet lake pram national road 5 nơi khăn nông khăn rửa xây kéo
ca bị thứ hai tết np đại rụp lốp ban pa thằng kịch hit nó như bộ phải pa thằng kịch chỉ môi nó mà tô bà hói ban thưa ở nhà ba bò đã bọc luôn nó đường đã bua chia tầm ngôn sẽ đây xử lý cho bà chia tầm ngôn bà in chớ nó như mẹ đặt vừa ở đường đã bua. After the accident, Mr. Sareth bà bắt tòa bị cứu thân ạ. Ok, bắt tòa bị chuộc cứu thân ạ dân đấy. Và lúc Sareth bàn rốt kịch phía khuôn cho từ tì khóng. Còn tại bàn bắn tòa ba thường kịch chỉ môi nâng mà tố bị cứu bắn thêm tiết nơi các bài. Bà xa đề bố nơi nông khăn tù cực bà. Chẳng tòa mẹ nếch cho mặt đăng thập bất tìm bất tìm bộ phê tự tam ca tự xây ra bỏ kế đấy nè hành chẳng. Bà chỉ cả sát Khmer Time, cả sát năng phòng miền năng. Khi phía vọng từ năng ca bộ bà cả sát và chọc tới phần ở trong ngày sát trong bộ phê và tổ tiết cho mình hợp phòng miền này lỗ lỗ nè. Bà tự tầm phòng miền xe tự cách, phòng miền dụ bài, phòng miền on trại triệt và tự ca xâm khăn ấy. Ta bất ngại năng chung thử bộ bà tự tầm phì bà phòng miền vị chia xa. Bộ cô lộ vầy luộc học khiến là đại quạt bàn tự mà rộn nạp hiệp. Cả vì ngày mà sau mình nâng hồi những năm thử bộ ở bàn tay tôi xa tại ở bộ chờ nó tôi nhận bàn bà bộ phải chạy chuyên bóng phố tóc nè bà hai trong promotion trẻ tăng phía ca riêng phía sang lê tích mệt bóng ôn dương mùi chùm nuôn quạt trong riêng ngày xa tết nào quạt khô mọc nhóm quạt khẩm bằng mọc nhóm chân xâm nông bộ trong 3 ngày xa tết nâng hồi khi mà toàn bác được xa tại mình toàn miền xa bà group chấm nuôn là về những chế tài từng từng rồng chạm chẳng bờ sân chỉ bom pháo này trong tầm nhẹ tầm nâng được nông ca điện bộ bài ăn tập bật cassette hai tụ bàn clear sầm nòng và dục mấy mấy ai chạy từ mà lấy từ sạp hàng cầm thì bán đó nè và ngày xa tới thời bom pháo ai chưa được mau không tới hai tầm lại sạc xa nó cho mình giật thay thế còn tại bà hội mà thay chua và tụ bị buộc trong chua và tụ kế nè bom pháo mà máu phải an toàn bà. Ok, ok, ở miền ấy, bật thay em tiết tế miền tài, bật bật năng hơi cổ rộp chùm đẹp lìa bằng bộ tỏ khả nè.